Ada orang bila dia berada dalam kepimpinan, dia menggunakan kapasiti itu untuk mempengaruhi orang lain untuk melakukan benda yang tidak sepatutnya. Dia menyebarkan benda yang salah. Dengan Saudara Razman kepada mahasiswa di luar sana yang ingin terlibat dalam bidang kepemimpinan khususnya Majelis Perwakilan Pelajar. I think yang paling penting bila sebut pasal kepimpinan lah kan, ataupun apa-apapun yang kita mesti lakukan adalah kita berbalik kepada hadis pertama di dalam hadis 40 lah kan. Niat dah. Niat. Kita mesti meluruskan niat kita lah kan. Sebab kebanyakan daripada orang yang saya lihat bila mereka berada dalam kepimpinan, tampuk kepimpinan mahasiswa lah terutamanya kan. Perlu diingat sebenarnya pimpinan mahasiswa nih paling lama pun 2 tahun. Paling sekejap 1 tahun. Kalau paling lagi sekejap, kalau kita melarikan diri, kita nak mau komit, mungkin 1-2 bulan pun kita boleh cari. 1 hari pun boleh sudah. Akad watika Ya, selesai. ya. So, kita perlu lihat yang niat kita untuk berada dalam kepimpinan itu sebenarnya lurus ataupun tidak. Sebab ada orang yang mungkin dia mau penuhi kepentingan proksi contoh begitu kan. Dia mau menang saja, dia mau isi tempat. Tapi dia tidak niat pun untuk bertanding. Betul-betul untuk Untuk memberikan memimpin. manfaat kepada mahasiswa contoh. Ada orang yang bila di situ dia mau famous, famous is one thing yang tidak akan berkekalan kan. Benda ni akan pada akhirnya akan habis begitu juga. Dan banyak lagi benda kan. Ada orang bila dia berada dalam kepimpinan, dia menggunakan kapasiti itu untuk mempengaruhi orang lain untuk melakukan benda yang tidak sepatutnya. Dia menyebarkan benda yang salah. Uh, pada saya sebagai seorang mantan mahasiswa juga di UMS, kita perlu menyebarkan ilmu yang tepat kepada mahasiswa. Kita tidak boleh menggunakan pengetahuan yang kita ada, kita modify dan kita sampaikan sesuai dengan kepentingan kita. You know, pada saya itu melanggar apa kita punya integriti sebagai seorang apa? Penyalahgunaan Ya, kedudukan lah gitu. ya. Kita sebagai seorang yang berilmu mesti mempunyai integriti lah kan dalam menyampaikan ilmu. Pentingnya untuk kita menjadi seorang pemimpin mahasiswa itu perlu meluruskan anulah niat supaya tidak Kena perbetulkan ya, semula niat untuk ya, kenapa mau terlibat, itu ya. kena muhasabah balik lah. Jangan bila sudah berada di atas sombong sudah kan. Tiba-tiba susah sudah mau kena chat, tiba-tiba Paham? uh, banyaklah alasan kan kalau kita mau berurusan dan sebagainya. So, coba untuk elakkan benda-benda begitu. Oke. Ini mungkin sebagai penutup lah kan Cik Hmm, Razman, sebab kita sudah berlangsung dalam beberapa minit. hmm, Eh, Sekarang ni kepimpinan mahasiswa sendiri telah mendapat satu galakan yang hebat daripada kementerian, hmm, pihak universiti, iaitu saranan untuk pemerkasaan mahasiswa itu hmm. sendiri. Jadi kan pandangan Encik Razman kan, dalam tempoh 5 tahun ke hadapan, ke mana mahasiswa Universiti Malaysia Sabah? Soalan ini sangat berat pada saya. Tapi apa yang paling penting bila sebut pasal semangat yang dibawa oleh kementerian, kita mesti berbalik kepada semangat universiti kita sendiri. UMS ini dibentuk pada tahun 1990 94. 94 kan? Hmm. Kalau Kita tidak salah. tahun ini ke 30 tahun ya khusus. 30 tahun sudah kan? Sudah 1994. So, dia dibentuk atas dasar semangat adanya keperluan untuk kita membina universiti di Sabah terutamanya. I think universiti penuh yang ada di Sabah adalah UMS yang daripada kerajaan lah kan. So bila sebut pasal itu sebenarnya dia merupakan satu bentuk I think semua mahasiswa terutamanya mahasiswa Sabah sendiri dia mesti sedar bahwa UMS ini adalah satu platform untuk kita membangunkan diri kita sendiri untuk membentuk satu mobility sosial terhadap diri kita sendiri untuk kita maju ke depan. So in order to make sure yang kita boleh pin the target for the next 5 years, mahasiswa pada waktu sekarang dia mesti sedar yang kenapa dia berada di universiti, dan atas dasar semangat itu juga uh, kalau kita dengar lagu UMS pun situ pun I think kita boleh tahu sudah sebenarnya yang
misi dan visi UMS itu perlu disokong daripada apa yang dinyatakan dalam lagu itulah, semangat dan sebagainya. Kita nih macam saudara Gaddafi lah, logo apa lencana di dada kan. Contoh gitu kan. So, kepimpinan mahasiswa nih, selagi mana dia berada pada, kalau dia punya culture tuh berterusan daripada culture yang mungkin mungkin tidak mempunyai visi yang jelas, terutamanya bila kita sebut pasal, terutamanya macam apa boleh disebut sekarang ini, pemerkasaan Ya, mahasiswa kan sangat besar. Tapi kalau mahasiswanya tidak matang dalam menerima benda tuh, kepimpinan mahasiswa UMS ini akan mungkin sukar untuk collab. digeruni lah. Dia akan collapse. I think semenjak daripada kewujudan UMS nih dan dari kepimpinan-kepimpinan yang ada nih lah, saya mau melakukan beberapa pemerhatian lah kan. Dan apa yang saya lihat sebenarnya kepimpinan mahasiswa ini digeruni daripada seluruh apa Aspek. seluruh mungkin universitas yang ada juga lah kan. Maksudnya kita dulu ada Encik Azrul Ibrahim, sekarang sudah jadi pengarah ikrar kan. Betul, setuju. Gitu. Kita ada lagi mungkin apa Dr. Farid Abraham kan. Iya, Dia sekarang sudah jadi lecturer. Dan kita ada Dr. Juhar Juhar Harun ya. yang sekarang ini pun sudah jadi Bahkan pensyarah jadi sudah juga. dokter. So memang kita mempunyai kepimpinan-kepimpinan mahasiswa yang sangat digeruni lah di peringkat tuh, peringkat peringkat Yang boleh kebangsaan dibanggakan lah ya. kan. So, and I think saya pernah bercakap dengan Dr. Wan Ahmad Hazman. Dia lembaga pengarah YSS juga. Pimpinan UMS ini tidak pernah lekang daripada mulut-mulut kepimpinan yang lama. So, bila sebut pasal benda tuh, kalau mahasiswa sekarang, kepimpinan mahasiswa sekarang, dia berada pada hedonisme yang berlebihan, saya rasa generasi yang kita banggakan sebelum ini mungkin akan kolaps. Tinggal sejarah lah. Tinggal sejarah saja. Kita akan jadi macam Manchester United lah kan, yang kita ada piala pada season yang lepas, season-season yang lama, tapi Sekarang segua. sekarang kemarau. So kita nak mau benda tu berlaku dalam kepimpinan UMS lah. Oke, sebagai penggulungan, Encik Razman. Hmm. Sekarang ini kita di UMS untuk Hmm. menghadapi pilihan raya kampus yang dijangka Ya. berlangsung 2-3 minggu. Kita ada beberapa parti politik lah Hmm. ataupun proksi. Kita ada angkatan mahasiswa, aspirasi mahasiswa dan macam-macam banyak lagi lah Hmm. mahasiswa-mahasiswa Hmm. yang tumbuh nih. Jadi apa saranan Saudara Razman sendiri kepada pelajar untuk terlibat dalam PRK ini ataupun yang mau terlibat? Sebelum saya menyentuh kepada persoalan penglibatan mahasiswa tu, saya perlu sentuh juga dengan kewujudan proksi-proksi yang baru. Saya faham sebenarnya mungkin tujuan mereka adalah untuk meningkatkan penglibatan mahasiswa, Demokrasi. kan, demokrasi kan. Tapi dia perlu tengok balik. Itu disebabkan oleh perbezaan pendapat kah ataupun betul-betul untuk meningkatkan penglibatan mahasiswa. Sebab kita ambil konteks politik di negeri Sabah lah juga contohnya. Di Sabah dia banyak Parti. parti, tapi banyak parti yang dormant. Maksudnya dormant ni dia tak function pun. Dia wujud semata-mata untuk kononnya memecahkan undi. Ataupun mungkin disebabkan dia Tidak mau pos jadi pemimpin. Supaya maksudnya dia bila dia mengikut satu gabungan, dia mungkin akan dibagi power lah. Dia dibagi kuasa. So, berbalik kepada mahasiswa, kita tidak boleh menjadi cerminan kepada kepimpinan yang tidak baik. Kan? Kepimpinan yang pada saya mungkin tidak patut dicontohi. Kita mahasiswa, kita terbuka kepada perbahasan-perbahasan yang lebih luas. Kita buka lah parti berapa banyak pun, kalau kita mau buka 20 proksi pun di UMS nih, kita akan tetap ada perbedaan pendapat. So, konteksnya, kepimpinan mahasiswa dia perlu mempunyai jiwa besar dalam menghadapi kerencaman pendapat itu. Dan untuk menjawab pada penglibatan mahasiswa, dia mesti sebut pasal peranan ah, peranan semua peringkat lah, tidak kira Jakmas, PM Fakulti, ataupun NPP itu sendiri. Ketiga-tiga entiti ini, dia sebenarnya bernaung di bawah naungan yang sama. Kalau dulu kita sebut Persatuan Mahasiswa UMS, PM UMS. So PM UMS dikepalai oleh MPP UMS dan disokong oleh Jakmas dan juga PM Fakulti. Apa yang saya lihat sebenarnya ketiga-tiga kepimpinan ini berlaku pembawaan yang berbeza.
dia tidak merasai kebersamaan dalam kita menuju ke depan. Kita rasa bila kita berada di Maksudnya sini, setiap pemimpin itu ada agenda sendiri gitu. dia macam kita merasakan itu satu bentuk persaingan. Oh, oke, oke. So, bila kita rasa itu satu bentuk persaingan, kita tend to work silo lah. Misalnya kita bergerak solo, kita rasa yang ini member kita nih, kalau dia buat program nih, kita mesti mau lebih lagi, kita mau upscale. Oh, So, kita mesti pikir bukan itu. Kita macam mana kita mau jam contoh program. Dia ada dia punya objektif sendiri. Objektif yang paling besar. Contoh kalau kita mau literasi politik. Literasi politik itu dia mesti secara umum supaya maksudnya kefahaman itu sampai kepada semua orang. Dan kalau semuanya ada semangat masing-masing, tidak mau bergerak bersama-sama, itulah yang menyebabkan uh, kepimpinan mahasiswa ataupun penglibatan mahasiswa ini semakin berkurang. Sebab mahasiswa ini merasakan di peringkat kepimpinan atasan mahasiswa itu sendiri, walaupun sebenarnya dorang ini sebenarnya kadam kepada mahasiswa, contohnya kan, dorang gagal untuk bersama-sama, dorang gagal untuk mendefinisikan kebersamaan. Macam mana dorang mau membawa mahasiswa bersama-sama dalam politik kampus, dalam penglibatan untuk membuat keputusan. Kalau ketiga-tiga kepimpinan ini, yang terutama yang tiga ini lah kan, dan juga klub-klub yang lain lah, berada pada semangat yang untuk bersaing, tidak berada pada kelompok yang sama. Sama juga konteksnya, mungkin selalu kita sebut-sebut Sarawak. Kenapa mereka maju? Sebab mereka mempunyai semangat kebersamaan yang sangat tinggi. So, semangat kebersamaan itu perlu dibawa dalam konteks kepimpinan mahasiswa. Dia tidak boleh bersifat yang segregatif. Dia mesti bersifat kolektif. Supaya maksudnya kita boleh melahirkan kepimpinan yang membentuk generasi yang akan datang. Kalau penglibatan tuh kalau kepimpinan mahasiswa itu membentuk kekeliruan ataupun dia lebih kepada perbedaan pendapat itu tidak diurus dengan betul. diurus dengan betul. Jadi, saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Encik Razman sudi hadir untuk siri ini. InsyaAllah di masa akan datang kita boleh bersua lagi. Okay, kepada para penonton sekalian, sesi kita pada siri kali ini iaitu berkaitan dengan kepimpinan mahasiswa, pembangunan pelajar dan ahli waris pelajar. Kita telah sampai penghujungnya. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat dan meluangkan masa untuk mendengar seri podcast ini. Okay, terima kasih semua.